Nabete iga iga ase ensemo yaito ya Keumbu, ayio abete amang'ana amakong'u sana ase asoire ase history y'ense engima, ng'a Nyaribari Church njanyarete korekodi amakweri y'omonto ase okoba omwanchi bw'omwanasiasa gete, eki kere egento ekebe. Amang'ana twaroche banto mbare korwana. Abanto nokorutwa amagena bare ase chigari igoro, bare gokora ebinto biabo buna obosibore bw'ekatiba bogoteba. Amang'ana aria arorekanete aria keumbu nigo are ay'ekiana naende ay'oboriri. Ntori gochia gwanchera amang'ana buna aria y'ekiana na oboriri achie gotwara chinguru. Nare gosaba abarandi baminto ba kera engencho, totige kwegemea ensemo eyemo ya siasa, totenene boronge na koragereria na koraga ekiara ebikoru buna biria. Ntobe ase ogokwana bosa igo, korende togekwane korwa ase chinkoro chiaito ime. Amang'ana aria akoregete are keumbu na amabe, Naende twasabire ng'a emekutano ende egochia gokoreka Gusii iga iga, omonene o polisi, ecounty commander ya polisi, renda abanto. Ekero abanto batebire ngo nkoumerana bare amo, tiga koganya ng'a oegwe amachiko korwa ase abanto gete ng'a nchera ki okoraa. Aye buna omonto oire chinguru chiokorenda abanto, beka chinguru chiao ororo, orende abanto, abanto mbakwa ase engencho ya siasa. Aria inche aorogeti ng'a abasigari ba polisi mbabwate ogwanchereria gete, ekiagera ntwaroche chibicha chigo circulate chikoorokia abasigari bateneine, abanto bakoruta amagena, abasigari babarigerereti. Egento keria gekagenderera ase chidakika chinyinge mono, ng'a nonye polisi yarenge magega aria ase abamura baria bateneine, Mosigari tarueti ororo ache arute etiagasi, lakini ng'a mbabwate chitiagasi bakoenda bachie koruta emekutano ase abanto bare, bachie koruta chikanisa. Mwarora ebinto buna biria biaba Holy Holy Family Basilica, bakoenda koruta abanto sorry All Saints Cathedral, ebinto biria biaba iga aria. Ebinto buna biria birendwe kabisa, Kenya teri gochia kogenda ase agiya, torigereria buya. Abasigari, motenene ensemo yaino, abagambi, motenene ensemo yaino, abanasiasa, nainwe motige gotiotereria abanto goitana. Naende morusie ring'ana ndire mwatwarire ng'a chiguni, chiguni, chiguni obokebago, tiga koira ense yaito ase abe. Tiga ng'a konya kobogoria abanto bagokorenda, eserekari nebwate abanto bakorenda, inki naende okobogoreria abanto bao bagokorenda, onye tari obosari obwate. Abanto aba bonsi bagochia gotoka babwate emete y'amakombe ng'a ngokorenda bare, ebabwenerete babwatwe na koirerwa egetambokero. Onye eserekari teri gochia gokora iga, nkoreta ere emechando ense yaito ya Kenya, kera omonto nkweroseria are abasigari baye, tochake goitana intwe ase intwe, abana baito baitane, nainwe abanasiasa tiga gotake advantage ase okoborwa emeremo kw'abasae baito. Momanye korwa ororo korora ng'a eyio nere emeremo mokoa. Nonya naye omoraai nabo okororokana ng'a bong'aini bwao mboisaini, ekero ogotebia omwananchi ng'a kwamorikire kobogoria emete y'amakombe goita abanto bamwabo. Okwo nokoreta shame, okoreta aibu enene ase ecommunity yaito mono y'omogusii. Onye meremo teiyo mokoa ebichana batige bagende bareme emegondo yabo, batige bagende bakore kende gionsi barakore kobua kobabeka ase okorwana. Igo timbwati amang'ana amange ndatebie abagusii, gotiga nokobatebia abagusii, totige gwesoanani ne chimbu chiarure ase abanto baria babwate ebirengererio bi'oboiti, intwe abagusii ntwanya goitana ase intwe, naboigo nonye ne Ebibilia ekanete omonto taita omonto.